Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. And who was held accountable here? I don't recall. Require firearms. Why is that? Intloko yezimali enqunyanyisiweyo kumasipala oMbaxa waseTshwane uGareth Mnisi ithi ayisalikhumbula igama legosa elathwaliswa uxanduva ngokulahleka kwamaxwebhu ethenda. Unjengele Fani Masemula ibevele kwinkundla kaMantye ePitoli malunga namatyala obukrelemnqa okwaphula umgaqo-nkqubo olawulo lweemali zikarhulumente oyanyaniswa nethenda yezigidi zerandi eyanikezwa ungqondo-ngqondo wemikhambatho lwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala. Abalandeli bebhola ekhatywayo bothuswe ziindaba zokwenyuswa ngokubaxekileyo kwamatikiti ololiwe kwimizila ebheka kwimidlalo yetumente yendebe yehlabathi eMelika. Bhotani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ikomishoni yophando kaMadlanga ixelelwe ukuba ngamaxwebhu eenkampani ezintandathu zabaniki beenkonzo zezicelo zethenda alahlekayo kwiiofisi zamapolisa omasipala oMbaxa waseTshwane. Oku kuvele ngale ntsasa ngethuba intloko yezimali kumasipala oMbaxa waseTshwane enqunyanyisiweyo uMnumzana Gareth Mnisi iqhuba nokunika ubungqina kule komishoni. Wouldn't require firearms. Umnumzana Mnisi uvumile ukuba eneneni kukho ukusilela kwinkqubo zolawulo lwamaxwebhu kumasipala esithi likhona igosa lakwamasipala elathwaliswa uxanduva kokunyamalala kwalo maxwebhu. Ukanti kwiveke epheleyo uMnumzana Mnisi uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba akunakwazeka ukwenza nabuphina ubutshijelo kumaxwebhu ezinika maxabiso njengoko egcinwa ejixele. Yes, but in this case, despite that vow and despite the protocol of lock and key, 6 documents disappeared. Indeed, and this was a positive thing that we were able to pick this up because it showed that the internal control processes were in place and they're working adequately. We were then able to hold the process accountable. Between property and PEC, upon transfer, we're able to hold an individual accountable for documents that have been lost. Ebuzwa ngegama lelo gosa lathwaliswa uxanduva kokunyamalala kwamaxwebhu ethenda, uMnumzana Mnisi uzalele endle esithi ulilibele shici igama elo. And who was held accountable here? I don't recall. Was anybody held accountable? So at this stage, we make recommendations and we send them through to the accounting officer. At this point in time, I don't recall. Usaqhuba uMnumzana Mnisi nokucopha ichaze kwikomishoni kaMadlanga ePitoli. 6 documents disappeared. Ityala likanjengele Fani Masemula lihlehliselwe umhla we-13 kwinyanga kaMeyi. uMasemula bevele kwinkundla kaMantye ePitoli malunga namatyala obukrelemnqa okwaphula umgaqo-nkqubo olawulo lweemali zikarhulumente oyanyaniswa nethenda ye-360 million ebenikezwe ungqondo-ngqondo wemikhambatho lwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala ngo-2024. Intatheli elijelo Kelvin Dludla uyanaba ngeli nqaku. Lihlehlela umhlazi 13 kwezokwethwasa icala elibhekene nomkhuzi wamaphoyisa uJenene uFani Masemula njengoba uzokhumbula ukuthi ubevelile kule nkantolo yemanje la ePitoli kanti ke akuthathanga isikhathi eside ke njengoba ke uqale ke wedlula la wabingelela intatheli kanti uthe uma ngabe ngena kuzange kuthathe isikhathi icala labe selihlehleliselwa ke inyanga ezayo. Uma ngabe sizwa inkantolo ichaza iyasho ukuthi ke uMasemula uzobe sehlangana ke nabanye ke abasolo abafaka phakathi ke lamaphoyisa 12 ke aboshwa kanye ke nosomabhizinisi ondaba mlonyeni ke Vusimuzi Kate Matlala kanti ke bazohlangana bonke ke ebhokisini ngomhla zi-13 ke kozokwethwasa. Uzokhumbula ukuthi ke icala lika Masemula leyameneke nokulandelwa kwemigudu ke yokusetshenziswa kwemali ke iPFMA nalapho asho khona ke ukuthi ke uyimisele ukuthi asebenzisane namaphoyisa ukuze kwenziwe isiqiniseko sokuthi ke lolu daba ke liyaphothulwa. Wachaza esifundazweni kwaZulu-Natal ukuthi alukho lubi noma kukho ke akufihlayo ngaleli cala. Wasechaza ke ukuthi uzokwenza isiqiniseko sokuthi usebenzisana ke nabomthetho. Leli cala ke lisuka ke ethendeni ebiza ke igidi ke ngegidi zamarandi kanti ke lokhu ke kuchaza ukuthi ke uMatlala wakwazi ukuthi ke
athole ke igidi zamarandi engamashumi amahlanu. Kodwa ke yena uMasemula wakwazi ukuthi ke ayichithe leyo tender ngaphambi kokuthi kusetshenziswe ke enye imali. Imibuzo eminingi equbukayo ukuthi ke ingabe umkhuzi wamaphoyisa wayelindeni kangaka ukwengamisi ukusebenza kwale tender. Kodwa ke uvelile namhlanje la enkantolo, kanti ke sizwile ukuthi ke akabhekene namacala afaka phakathi inkohlakalo kanye nokukhwabanisa, kodwa ke ukungalandeli imigomo yokusetshenziswa kwemali phecelezi iPFMA. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibeka ngisePitoli. Ngabantwana abangaphezulu kwama-50 kwiziko labangathathi ntweni iBless the Less Fortunate eKanana kumantla iHammanskraal abajongene nengxaki yezempilo ekhulayo, oku kulandela ukurhaneleka kokuqhambuka kwesifo sokhwekhwe nokuhambisana nokunqongophala kwamanzi acocekileyo kweli ziko. Abasemagunyeni bathi le meko iyayiba maxongo nangakumbi kwaye bacela uncedo ngokukhawuleza. Iqoqobana labahlali bendawo yaseKanana eHammanskraal babila besoma kwidabi lokulwa isifo sokhwekhwe. Abagcini babantwana beziko iBless the Less Fortunate bathi ukunwenwa kwesi sifo kuyakhawuleza kwaye kushiya abantwana berhawuzelelwa imizimba benezilonda logama abanye kunzima nokulala ebusuku. We need the government to help us with these scabies because we took them to the clinic more than 3 times, but they don't get any help. Bakwathi le ngxaki bajongene nayo ixake ngaphaya kwezempilo kwaye eliziko lithi liyasokola kwalona ngokuhambisa nje inkonzo ebantwaneni. Bathi ukutya okungekhoyo yingxaki, abantwana balala belambile logama abanye bejongene noxinzelelo lwengqondo nasesikolweni kuba bengenazo impahla zokunxiba esikolweni. We cook for them, we wash for them, and we help them with washing their uniform. Some of them don't have school uniform, and then some of them don't have shoes. Ayingobantwana kuphela bathe bachaphazeleka sesi sifo, nabasebenzi nabo bathaqwa sesi sifo sokhwekhwe. It's very tough, it's rough. We are scratching, even my daughter there, you saw her. She has those things, and we are going to the clinic. We went to the clinic several times, and we don't get help. Eliziko liyacela nakubani na onokuza ngaphambili noncedo nokuba ngurhulumente okanye iinkampani zabucala bancede ngokukhawuleza. Amafama orhwebo nolimo kweli loMzantsi Afrika naseLesotho afikelele kwisivumelwano soxolo ukulwa ubusela bemfuyo phakathi kwalamazwe mabini. Amaqela amabini achasene nobusela bemfuyo aphuma kwisithili saseQhasha's Nek eLesotho nakwisithili saseAlfred Nzo eMpuma Koloni adibene kwilinge lokwenza uxolo kumbhiyozo wesithandathu ochasene nokubiwa kwemfuyo eMatatiyela. Iquba lamafama enkomo linduluka kwiintaba zeLesotho lijolise kumsitho obanjwa minyaka le. Lo msitho ubanjelwe iMatatiyele nanjengoko ngaphambili kokusoloko kukho kujongene izikhondo zamehlo bambi abantu bathi baphulukana nemphefumlo ngenxa yolwebiwo lemfuyo nemilo yayithi qulu. Tata ke wayesikade wafika sezifike thathwe ngezibhamu kumelusi bazithatha ke bayotshona zomsotho bafuna yena ke isotho uselekele isotho. Amagosa ogcina ucwangco athi eligxatho elihle liyaphambili uqinisekisa ukuba kukho inzolo. I think this celebration is going to be very useful to us as Lesotho police because we will be advised with our counterparts of Africa. We will work together. Abasemagunyeni kurhulumente bathi eliphulo neziqhamo ezihle nanjengoko bejolise ekuphuhliseni uqoqosho kwezi ndawo. We do recognize also we do have Farmers Association in Matatiyele, which includes white commercial farmers and also commercial farmers broadly. But today we are here in deep rural areas where we celebrate the reduction of stock theft that has been caused by these groups that formed these groups to say that they reduce this issue of stock theft. We celebrate and we support them. Lo msitho ukubhiyozela indima eseliyanjiwe uqhakelwe izandla ngabasemagunyeni. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMatatiyele.
Kwalapha ezindabeni kuphazamisekile ukufunda kwizikole eziliqela kwilali yaseDisaneng Cebukuhle eMahikeng ngenxa yemvula ezimandla ezihlasele le ngingqi zadala impuphuma kumlambo kwakunye nedama iDisaneng. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona Sihlabele Mgama. Sithanda ukulumkisa elinqaku lilandelayo liqulethe inkcukacha ezingabakhathaza abantliziyo zibuthathaka. Amapolisa aseMpuma Koloni aqinisekise ngesiganeko sobundlobongela obusekelwe kwisini apho kutyholwa ukuba kukrwitshwe owasetyhini ominyaka engama-26 wasweleka yindoda eminyaka engama-29 kwilali yaseReini eLibode. Kutyholwa ukuba umrhanelwa ungcwabe ixhoba kwingcwabe elingenzulu kangako ze wazicela ngokwakhe emapoliseni. Umzimba kaFikiso Madolwana ungcwatyelwe kweli ngcwaba linzulu kungephi. Le ndoda ityholwa ngokubulala isinqandamathe sayo. Umzimba wawulayisha ekiriveni wakugqiba wacanda ihlathi ngekiriva elayishela umzimba. Emva koko wamngcwaba. Ndibuhlungu kakhulu. Inhliziyo yami iligazi. Ndithi noba ebentoni bembulale lanto bengasukini ambuyisa amzise kumxemxakile umntana wami. Athi amgoduse ndimbone embeke emnyango hayi lento bambulale. Ade ambulale ngezandla amthatha ayomngcwaba abe nesibindi soyomombela umntana amngcwaba. Usapho lakuMadolwana luthi lukhathazekile ngendlela umntwana wabo abulawe ngayo. Kube buhlungu kakhulu ayifani nato. Futhi asiyazi basayiphela phi inhliziyo sobana ngoba uthi abantwana abancinci babini. Kubuhlungu kuthi asizazi noba sizothini bingumuntu lo muntu. Esi siganeko asothusanga nje kuphela abahlali kodwa sothuse nosapho lomtyholwa. Silusapho singabantu abothukileyo ngoba ke nalomfana enze lento ayingomfana noko esidla ngombona engumntondlongondlongo kodwa ke ngokusothusile ngoba ayinguye namuntu odla drugs kodwa ungumuntu oselayo nje kodwa ke ngoku siyaxaka into yoba sisehlo ebesithini. Amapolisa aqinisekisile ukuba ubanjiwe umtyholwa. Kubikwa ukuba uye wawukhupha engcwabeni umzimba womfi wawubuyisela kwikhaya lakhe ngekiriva phambi kokuba amapolisa aziswe. Umrhanelwa uvume ngokusemthethweni ukuba ubulele umfi waze wamngcwaba. Uye waya kubonisa amapolisa indawo yexhwayelo phambi kokuba avele kwinkundla kamantyi yaseLibode ngetyala lokubulala. Kusenjalo kuphinde kwabulawa owasetyhini eQunu ngaphandle kwaseMthatha ngumuntu ancuma naye. Ukubulawa kwamanina esilalini kuvuse inkxalabo emandla kwabasetyhini. Amanina acele ukuba athethe phandle ngempatho ekumbi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eLibode. Kuphazamisekile ukufunda kwizikole eziliqela kwilali yaseDisaneng Cebukuhle eMahikeng ngenxa yemvula ezimandla ezihlasele le ngingqi zadala impuphuma kumlambo kwakunye nedama iDisaneng. Ukugcwala kwamanzi kuthintela abahlali kuba bangakwazi ukuya ezikolweni, kuquka isikolo samabanga phantsi iBeleng kunye nesikolo samabanga phezulu iYan Masabi. Abahlali bathi ezimvula zigqamise imeko yemaxongo yendlela kule ngingqi. Kwinzame zokuqinisekisa ukhuseleko lwabantwana xa besiya esikolweni, abazali babhenele ekubabelekeni emqolo. These children are the future leaders of our country, so we do everything we can to make sure that they get to school even when it's difficult. Crossing here is dangerous. I'm risking not only my own life, but the lives of the children. Anything could happen at any time. I'm not trained for this, but I do it because their education matters. Oku kubangela inkxalabo ke ngendlela okungachaphazela kakubi ngayo abafundi. We take time to help the children cross the river because there are so many of them. Sometimes it's only 2 men assisting, while others have to leave for their own work. They must help the children cross one by one. Eyona ngxaki ke kukuba asikho isisombululo kule nyewe.
We adhere to learner transport policy, and the schools that are mentioned do have learners who qualify for the transport as they stay at Gabe village. But today's incident, it was as a result of flooded road that the learners use, which is around the Sanem village, but they don't qualify for the learner transport as they travel lesser kilos. We remain committed to a collaborative approach, and we stand ready to support the municipality and the tribal authorities, ensuring safe movement for learners, communities, and enabling local economic activities. They remain our priority, and will continue to work with all stakeholders to find suitable solutions. We have requested the Department of Public Works in the province to assist with the programs that the National Defence Force have launched to assist in terms of building bridges around the province and even in our municipality. The reason why we have requested the department to assist with funding is basically because as municipality we are under the constraints of funds, and we cannot therefore be able to construct the bridge. Inzame zelijelo zokufumana izwi elivela kwisebe lezemfundo kwiphondo lomntla-ntshona ziwele phansi. Ngokwengxelo yesibini ekhutshwe ikomishoni yezokhuphiswano eMzantsi Afrika, amaxabiso wempahla neenkonzo ayaxhoma nangakumbi ngaphaya kwesalathisi samaxabiso kubathengi. Le ngxelo ibonisa amandla wokuthenga kuluntu eqhokreka nokubeka amakhaya kwimontlalo ejijisana noxinzelelo olumandla kwezezimali. Olawula umthetho kwezokhuphiswano uvakalise inkxalabo ngamaxabiso wemontlalo eMzantsi Afrika. Uxinise amaxabiso wezinto ezingundoqo aqatsela ngaphaya kwezinga lokwehla kwamandla emali. Ke kambe uphando olukhutshwe yikomishoni yokhuphiswano eMzantsi Afrika luxinise uxinzelelo oluthande ukuqatsela kubathengi nanjengoko amaxabiso ethe xhaxhe. The report paints quite a big picture for households in South Africa. Essentially, what the report is telling us is that the consumer's buying power is being rapidly eroded by price increases that are outpacing the average inflation rate quite quickly. And I think that consumer pressure is just getting started in terms of getting higher and higher, because it looks like there's no end in sight. And I say that simply because this is a second report by the Commission. They published one last year, and the picture seems to be a bit worse than it was last year as well. Yeah. So essentially, there is a concern that, consumers are under a lot of pressure out there. Ukanti ke le komishoni yezokhuphiswano ibalule umba wokungehli kwamaxabiso kwivenkile ezithengisayo njengongathabatheli ingqalelo abathengi nanjengoko kwicandelo lemveliso zefama nakumaziko emveliso kuye kwakho ukwehla kwamaxabiso noko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Abalandeli bebhola ekhatywayo bothuswe zindaba zokwenyuswa ngokubaxekileyo kwamatikiti ololiwe kwimizila ebheka kwimidlalo yetumente yendebe yehlabathi eMelika. Amatikiti onyuswe ngokuphindwe ngaphaya kweshumi ukufikelela kwi$150 lilinye. Ukongeza kumatikiti okubukela imidlalo emabaleni natyabula de afikelele kumawakawaka edola lilinye. Masijonge kwelinqaku namanye kwihlabathi. Abalandeli bebhola ekhatywayo nabemi baseNew York gabalala bakhalisa manjiyane ngamatikiti ololiwe kwimizila ebheka kwindebe yehlabathi axhome ntungo kuxake usathane. Imizila isingise kwimidlalo yendebe yehlabathi iza kutyabula $150 itikiti ngalinye ukusuka kwi$15 yesiqhelo. Isikhululo sikaloliwe iPen eManhattan asizokuvuleleka kwabanye abakhweli iyure ezine phambi nasemva kwemidlalo. Kanti ipala iMetlife liza kusindleka imidlalo esibhozo yendebe yehlabathi kuquka ifinal. I think it's scandalous. I think it's ridiculous. True fans cannot afford to go and pay those prices. Kwi-English Premier League, iBournemouth ichonge uMarco Rose waseGermany njengomqeqeshi omtsha kukala kule season izayo kwisivumelwano seminyaka emithathu. Umanejalo semikhaleni uAndoni Iraola kulindleke ashiye ehlotyeni
iBournemouth ethe ngcu kwinqwanqwa lesibhozo ayikapethwa imidlalo elishumi elinesithathu ye-league kwaye isecicini lokuzibekela indawo kwingxikelo yokhuphiswano lwamaqela aseYurophu okuqala ezimbalini. Eliqela libambene ngamanqaku ayi-48 neChelsea ehleli isithandathu. Kunjalo iChelsea iqaqele ngesixhenxe samanqaku kwiLiverpool echophe 5 kube kushiyeke imidlalo emihlanu qosheliswe iPremier League. Umqeqeshi weliqela uthi abakwazi kubhuda ukuzibekela indawo kwiChampions League. We've made it very difficult for ourselves. We have to be honest and realistic with Dabo. What we can't do is give up. We have to keep fighting. Kanti Blues zibe sisigculelo sokutyatyushwa imidlalo emine ye-league landelelana siza kuthawuzisana neBrighton kumdlalo olandelayo. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.